Tästä oli kitalun ireksaanut kõversuute talu. Talu peremehe. Keda hüppi itse kanameks. Tema lõug oli kaugele enda unatud. Tema alumine kuul oli paar head tolli ülemise kuule peal. Mille tõttu tema sorgus murrud, oli ta ala lõpmata niisked. Ja kui ta rääkis, kumises tuul kogu aeg tema nina sõrtesse. Kõditas sõõrmeid ja ajas aevastama. Nagu oleks vanamehel ala lõpmata nahul. Talu perenaine, keda vanamees kutsus Eideks, lapse memmeks ja teine rahvas perenaiseks. Tema lõug oli aga vastupidi peremehe omale väiksem ja tagasi tükki. Tema pealmine kuu aga oli tükki maa talumise uule peal, mille sõttu tema lõug paistis keegi väiksemana. Ja kui Eik rääkis, rääkida ta armastas kogu aeg ja palju, siis uhmises tuunda lõua vastu ja külmade ilmadega isegi soojendas teda. Talu peretütre Juuli oli aga suu vasakule poole lihtu ja kõver. Ja rääkides paistis, nagu räägiks Juuli ainult vasaku suu poolega. Talu perekojar Karla oli jälle suu paremale poole lihtu. Ja kui tema rääkis, siis jäi mulje, et Aira traaksi rääkides tervet suud kulutada. Vaid räägib ainult parema suu poolega. Talus oli ka karjapois Juku. Kuigi tema ei olnud selle perekonna liige, olnud ka tema suuga kõik korras. Tema rääkis ja avatas tema suu välja kahele poole, nagu oleks lõua lui mingi mootor sees. Ainuke, kelle suu värk oli täiesti korras, oli sulane Joosep. Oi, magama, lähme magama! No magama jah! Ei, niin aika ajakuja.
naiset. Niin kuin kaksi näkemyksen kyynäjuppi juniore, ei saanut eroa puhuttu. Antatte siitä. Asi, tässä ei ole varoisin nähty. Ei ole jahdista eikä. Saattaisin teitä nimestä. Kalmekesin ympärillä tänittävät rintinä kuin toimukset. Laski ees täällä, kun mä puhun siellä pinnissä eroa. Minä varo ei saa. Täiskasnuvat ihmiset, aga sellised sagedat võivad olla. Näe! Ei kustu jah! Kuleid! Kus sa selle küll lõid? Ei märganud poest korraliku küünalt osta! Tuult ei tuleks mul vähe olla! Nina sõed ma tõmbring täis! Saada nüüd siis nüüd poodi asja ajama! Patrab ja latrab! Aga enne puhest tegid pinnatasta! Ei! Risti inimene seda pinnat ära ei puhu! Jukku! Jukku! Tõuse kohe üles siin puhu pinnal ära! Ei, mina tule kuskil, ma olen magada! Tõuse kohe üles ja kirimik on võidu! Kurat! Mina olen kõige väike, mitte kogu aeg kiusatakse kirmudelase nagu nii väga, et võib perelevad ka veel. Nii teed puhu künnal ära! Mina ei saa, mina ei oskagi, mina pole elu teed künnalt ära puhuluda. Mina ei saa, mina olen magama! Mis te sest lapsest tingutate? Näete, teine väriseb ja lõdiseb üle kere. Laske tal magada. Pante siia. Oh.